Say hi guys, nami sa farm nag-harvest. Nanay Lulu. Do you want to eat? Ha? Eat Miggy. Itmigi. Kapi. Eat Ay, di Miggy man now. pwede ano. Kapi lolo. Baby. Coffee. Come. Coffee. Ngudugo. Hi princess. Say hi to princess. Princess. Yagok Bitaw na na sa mga kabaso. Tayo na ni tulog. Sabi tangan ko magkape kay mabugnaw. Shot puno. Tayo minute. Yan dyan naman. Yeah, shot papa pa. Okay, ko let's go to the bird. Patay na. Pa, padali ko kuan manok. Hi bird. Kaba. Kaba. Cutie pa ang kaba. Sonatay mulberry.